Tung so sadia pe annon on, godang so pola pujion, otik so pola hataon. Jala da pinabotohon sude tu keluarga. Pemuda Batak Bersatu Kabupaten Samosir siap untuk mendampingi sampai ke tempat. Songon gantinta semua. Anggiat ma boi gunahonon nami on tu na denggan. Dohonon nami songon hata ni satua, di hamuna pasahathon, asa sangge ma talina, sai ro ma singkat ni alina. Antong molo songon i pe pangompuan nami na pendek, huboan partingkian amang, tong malas roha ma ate. Pasahat jo jambar. Bujur, Pak Gindo, Menogar Silitonga. Yang seyogianya Bapak Roland Sitanggang, Ketua DPC Kabupaten Samosir, akan hadir. Asa ro hami pasahathon somba nami tu hamu tulang nami. Di hamu parmusik nami, baen damang ma na di sini.